Murah banget. Ah, pang bekeloan, Is. Oh, kéto. Oh, kéto mani lanjutan, Pok. Wih, dot serem rangda nak salah. 800. Sabar ya. Sang lantang. Sabar. Bayang kalah boleh. Wah, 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 Atman kan mangké lawan sira satu. Iya, gua ngerti dia tebak, tebak. Itu kan Atman. Sujatiné Nyai sing nawang kéngkén né. Kesaktiané. Wapuan sira taskara maguna nglaraken juga Sang Hyang Adi. Wah, ngeras-ngerasan gitu. Kéngkén. Ngatan wani satingkat kita. Oh, mipelakan kawisésan ta. Wan sida kita nglaraken siu wisésaning calonarang. Yén sing kita nglaksanaken kawisésan calonarang. Wan kita. Kang wajén, anak kang kasinanga siu kawisésaning calonarang. Manapi nika? Basmi buta, basmi buta, ya tepuk kita. Basmi buta, kenyah. Patuh, bunuh diri. Oh, kénten. Sawiréh pamungkas peplajahan iya ning calonarang patuh. Tekén iya bunuh diri. Bunuh diri ternyata. Yogi. Ning ndi tengah bangkung. Bukan bunuh diri. Tan maweruh kita kawisésan sini calonarang. Sudah diapa? Ngiring Gusti Patih. Nyinawang di Patih malihnya. Jadi rangda. Si Adem di mana kita ayo? Hah? Oh iya, kayak ada napas. Coba kau tunjukkan keberanian dirimu. Oke, kalau itu yang kau mau. Enak tuh, Resa. Oh, apa nih, semangat sih, aduh, selawan sih, saudara. Mana diapuk itu, baru. Gusti Patih. Gusti Patih. Gusti Patih kok bener kéngkén. Murah banget. Gusti Patih. Ya 800 bubuk manis mungkin dia kelelahan, tetapi layahnya nyelip. Suaranya mendengur. Sing ada orang tuh. Aku tanya dia, "Kenapa kau bilang hek?" Lalu lidahku sudah panjang, hanya bilang, "Hek." Gusti Patih, durus mangkin natas anu mriko. Ah, pang bekeloan, Ijis. Oh, kénten. Oh, kéto mani lanjutan, Pok. Gusti Patih niki sampun jam 3.30 lebih. Oh, joh, Pak, aku ke Tabanan 2 jam 15 menit. 6.30 aku udah ke rumah. Honor sini nak perlu ngapa? Sing masalah tujuang honor dia daripada dia suud kekurangan dia. Gusti Patih mohon mengerti, murah banget. Oh, iya. Apa yang ngiki, ben mundur Gusti Patih. Di sampingnya ngoyong. Wong sereman bedet bener kalau nantang ya, ya. Wih, dot serem rangda nak salah. 800. Sabar ya. Sang nantang. Sabar. Bayang kalah boleh. 800, iya, tepuk. Yéh, 800. Enak kita ngomong jiwa permanan teman. Dekekang si angkiannya ini jadi. Mapuan sira Taskara Maguna natan urung. Wong mula jaya kita. Sing bunga aling-aling gedé lakar mancut jiwa permanannya. Ya kan? Nggih. Amet garga dulu, amet garga dulu. Nggih, ya, Sugro. Apa tuh? Apa, Mang Bos? Celak, Mai. Itu sing. carané. Kéné carané. Ah, belih sing sano sing. Mijil. Eh. Saksana. Ih, malu nih. Bro, bro. Yang bercanda nih, bro. Ampun duka Pak Déwi. Mangan. Inggih. Niki sampun keris ngamah barak. 24 mengkarat. Inggih. Sing kaya mangan. Nggih, melah nganggo lampu basang niki, basang lah mriko. Mara mriko keris. Joh mah tinggal mundur. Sing ngawang si Bandung biasa kerauh. Joh, joh. Kiri, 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 kiri. Ah, kualu nateng dirah ya tepuk. Ya raga sepatu, raga mah. Tajam banget. Ayo kita atur mangkin. Yuk, ulah dah. Akuan salah-salah, aku amerdaya wong segala macam. Yan kita takut. Ulun di payung berarti. Iya, ulah. Tiang, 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 keris Gusti Patih, eh. Yan atu lu ngomong. Lu di siang tadi cina. Karena aku agak kerosokan. Nanti mau kotek pilihan, ini kena bus dia. Ah, kéngkén cokor bubur. Ini jangan di belakang lu, was-was. Ini cara ke nyakit basang. Si kamar. Udah biasa makan karat ya? Wih, walu nada ya tuh begitu. Konten apa tuh sih? Nah, aduh, asli. Kasih kali bener. Ya, tuturnya nak si baik. Tengokin, tengokin. Apa tengokin sih yang lain? Ah, yang lain minum, Lek. Wantun maculu, puya sira. Loh, masih buka, Pak? Nista damu ya kita. Mangkin kayun palu, ada siapa lagi? Bangun dari pun. Jaguyun, jadi jaguyun. Gusti Patih. Gusti Patih. Yang sebenarnya genap nenenan. Bangun nih, kalau dengar langsung buruk. Bener yang genap, sawireh, bener sing tadi ngemati anak sedang pulas. Gusti Patih, wau tukang pundut ngorang énggal, koné Patih sengejar majujuk. Dan dados ngematiang anak pules, tapi sing mati-matiang bisa tiang pules ini. Weh, walu nada ya tepuk. Mapan kita natan surut-surut. Oh, medah wong tanpa dosa. Wong natan surut-surut kita ngelarakan. Kenapa gua gak didapat? Gitu lah, Bro. Ayo dong. Kita sekarang mau gini datang di Praya Jaya kita. Ayo dong, tebak, tebak. Sampun kita balas. Apa dah lawan sira pas sekarang begitu? Wari sampun atmanta siwa si tiba mari kanang. Ah, jangan cuk. Iya, Mas. Jangan cuk, cuk gitu, eh. Wah, tanya. Kita ngan watarin jogo menika. Warahakena walu nata ngematiang. Cek orangnya ning ngematiang. Pian lihat tuh, Pin. Tuh musuh, eh. Walu nata. Remanakena, remanakena pemastun sira tas karo lawan kita, nah. Nah. Apan kita agung dosa kurang pati. Tekan, lih, tekan mana? Wan pariwande atmanta irian numitis semua. Wan adi nak nak namu namu is ispuh. Nah, dadi rangga udah kerawu jalan. Hubungan dadi is ispuh, ep ep namu namu, dadi lintah. Wari sampun nak nak namu namu muang is ispuh. Wasinane dening Sang Hyang Baskara tadi. Wah, ya tepuk itu pulang. Wah, atman tepuk lawan sira satu. Mau ngerti dia tepuk, tepuk. Itu kepas atman. Siu 500 tiban lawan. Nah. Ya siu, ya 500 ke semua. Wah, kita nyeladi kamu pada lagi. Nggih, nggih, niki mau dados napi, dados napi? Kéwala menadi goak tukad ya tepuk. Goak tukad, tepuk goak tukad. Menadi paksi cerincing. Nika mau paksi cerincing. Kéwala rikalanian, ana Surya ngentah-ngentah. Nggih, makrik ngenah surya niki jampang. Asatan buaya sira. Di praya kita mangan wé mereka luah tata luah niki. Nggih, tuh, nggih, tuh. Apa ana kedip cerincing ngangadang. Nggih. Mau nyanak seberapa. Iku mau tebak, tebak. Iku metangian wit sangkenian kasepan gitu. Olas kena buat. Iraga udah tebak. Wari sampun pupukin panumaya wit sangkenian kapidana ya tepuk kita berjalan suara. Aku emosi ya. Menadi buaya kita sumati. Mati tak mati? Oh, mati kadana lawan di kanang meri Blangkalung. Oh, Blangkalung ngamah mati ya? Ngejar batis kan? Ibu, mangkat mana atma ada meri kanang. Itu. Iya, iya. Siu tiban lawas dia kagele-gele kita meri kanang. Oh, guru, guru. Kéwala yan sampun kita sida menadi meri Blangkalung. Wapan kita sida muputaken manusa di kalanian sedang anangan suara jekari. Nggih, nggih. Ingkang telas kemaskun sira tas kala. Nah, mangkin sampun jebajonan jiwa peranan. Nah, ini baru depan dia jadi. Bin pengorto, bin pengorto. Nah, pang sing bener salah-salah. Nggih, nika pun. Ngematiang nang lah pemastu pang sing salah ngematiang. Nu nyan sangge dia. Adi ben wong. Tebak. Aku lancar kok sana aku lancar. Ih, biasa yang sepuh. Ben kalian tampil kapinang dong. Saksana. Ya Tuhan, maafkanlah patihku ini. Si patih. Walungan mirah, majiolas kulit tebak, tebak kulit patih. Jualan. Tebak dia, tebak itu Gusti Patih. Oh, guru, guru. Ampun. Pian suba karuan. Nggih, tebak kulit Gusti Patih. Maksudku biasa ya, aku tahu. Nggih, suba pandungnya ngetep. Dol gedang situ. Ben, isi ngetep dol gedang. Sing ae jungkut. Iya, sing Iya. Gigis, gigis gitu. Nggih, nggih. Wong di sini, Ben. Nggih. Misi kerja bakti. Walu nate mirah sudah genit, genit. Tebak. Aduh. Wong purusa pradana di samya griya. Windu dewa putra. Jagat nata iya. Jangan kau karikatur lagi. Wah, nata. Iya, kita sekarang mau dari payung aja. Iya. Ini kerja bakti.